Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры информацион рауагъд «Абон», студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ эфиры. Фыццаг бынаты ӕдасдзинады фарстытӕ. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты фембӕлд. Нӕ республикӕйы нысан кӕнынц фӕсивӕды бӕрӕгбон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта фӕсивӕдӕн. Паддзахадон драмон театры фӕсивӕды боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын церемони. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр куыст цӕуы культурон объектты хӕрзарӕзтадыл. Цхинвалы кусӕгон балцы сты Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ. Сӕ хуссар ирыстойнаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы уынаффӕ цыд, цӕмӕй сног кӕной фарст ӕмӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй бафыст ӕрцӕуа юридикон документ тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл. Фембӕлды рӕстӕджы ма дзырд цы ахсджиаг фарстытыл цыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Женеваг дискусситы Хуссар Ирыстоны сӕйраг нысан у Гуырдзыстон тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл юридикон документ бафыссын. Уый у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазӕн куыд ӕдасдзинады гарант, афтӕ, банысан кодта Коцты Константин. В центре внимания очередной встречи в Женеве должен быть вопрос о выработке, точнее возвращении к работе над документом по неприменению силы. Фембӕлды хайад исджытӕ бацагайдтой паддзахадон арӕн кӕуылты цӕуы фарст дӕр. Вопросы, которые касаются границы. И, наверное, пора уже выносить на повестку дня вопрос о делимитации и демаркации границ. Это был бы очень большой вклад в укрепление стабильности и безопасности в Кавказском регионе, потому что именно на границе, как мы знаем, возникает всякий раз проблемные ситуации, которые несут с собой риск определенной эскалации. Иугонд Нациты ОБСЕ ӕмӕ Евроцӕдисы делегацийы уӕнгтӕ балӕууыдысты сӕ Хуссар Ирыстойнаг коллегӕты инициативӕйы фарс. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, радон бадзырды сӕйрагдӕр хъусдард здахын хъӕуы ӕдасдзинады фарстмӕ. Журналисттӕм рахизыны рӕстӕджы ӕмсӕрдӕртты делегацийы сӕргълӕууӕг Тайво Клар ӕрсидт, цӕмӕй дунейы уавӕр хынцгӕ равдисой тырнындзинад. We went through the agenda of the meeting. Мы прошлись по повестке дня предстоящей встречи. We heard what the understandings and what the views of the Ossetian side are. Выслушали позицию юго-осетинской стороны. Для всех участников дискуссии будет полезно проявить гибкость, желание слушать друг друга. Учитывая обстановку, скорее всего, нам не получится достигнуть больших результатов. Очень важно, чтобы этот раунд состоялся, чтобы у нас была возможность обсудить текущее положение дел, оценить обстановку и услышать друг друга. Кӕд ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз домынц, цӕмӕй бадзырд бафыст ӕрцӕуа ӕмӕ сӕ бӕстӕтӕн ӕдасдзинады гарант уа, уӕд Гуырдзыстоны фарс та ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайы бӕрндзинадӕй ацӕуын ӕмӕ алыхатт дӕр ног ӕфсӕнттӕ ӕрхӕссы, цӕмӕй бадзырд ма бафысса, уый тыххӕй. Женеваг дискусситӕм сӕрдӕрттӕ та, куыд раздӕрау, афтӕ ныр дӕр ацы фарсты сӕхи дарынц нейтралон ӕгъдауӕй. Well, first of all, I think the most a fundamental illustration of Фундаментальная иллюстрация желания всех участников сидеть, обсуждать и говорить – это то, что наши дискуссии состоятся, то, что мы в Женеве увидимся, сядем за стол переговоров, это ключевой показатель того, что ключевой показатель приверженности дискуссии, и что каждый привержен не применению силы. Хуссар Ирыстонмӕ сӕ балцы фӕлгӕтты ӕмсӕрдӕрттӕ бабӕрӕг кӕндзысты Ленингоры район дӕр. Женеваг бадзырдты радон раунд нысангонд ӕрцыд 11-12 июлмӕ. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президенты официалон сайтыл мыхуыргонд ӕрцыдис хъусынкӕнинаг, зӕгъгӕ, президент Гаглойты Алан парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы номыл барвыста фыстӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны генералон прокуроры бынатмӕ Собаты Григорийы кандидатурӕ раразмӕ кӕныны тыххӕй. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта ӕрыгон фӕлтӕрӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн, зӕгъгӕ, Ирыстон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыд йӕ фӕсивӕдӕй. Ирд, курдиатджын ӕмӕ инициативон. Уыдон стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ райсынц студентон, фӕсивӕдон конкурсты, фестивалты, зонадон конкурсты, стыр хорзӕхтӕ райсынц алыхуызон спортивон ерысты. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрыгонад у царды иууыл рӕсугъддӕр рӕстӕг. Уый ма уӕлдай банысан кодта, Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд сӕ хӕстон хӕс кӕй ӕххӕст кӕнынц Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ кӕй ӕвдисынц лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттонтӕ. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ патриоттӕй. Уыдон цӕттӕ сты сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау сӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнынмӕ. Уӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕ уӕлахизтӕ сты нӕ иумиаг ӕнтыстытӕ. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ сымахӕн алцыдӕр уыдзӕн хорз, дзырдӕуы арфӕйы. Фӕсивӕды боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц республикӕйы. Бӕрӕгбонон концерт ӕмӕ хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Фӕсивӕды боны цытӕн цытджын ӕмбырд гом ӕрцыд фӕсивӕды минӕвӕрттӕй иууылдӕр активондӕрты схорзӕхджын кӕныны церемонийӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Хуыбежты Руслан ӕрыгон фӕлтӕрӕн раарфӕ кодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Президент ӕмӕ хицауады сӕрдары номӕй фӕсивӕдӕн та арфӕйы ныхӕстӕ загъта экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат. Хицауады сӕрдары номӕй уын арфӕ кӕнын абоны боны цытӕн. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстоны ӕвзонг фӕсивӕд кӕддӕриддӕр Ирыстоны сомбонӕн йӕ уд, йӕ куыст дӕтта, цӕмӕйдӕриддӕр Ирыстон сомбон дидинӕг ӕфтауа. Арфӕйы ныхӕстӕ фӕсивӕдӕн загъта поэт Плиты Серго дӕр. Уый бирӕ азты уыд фӕсивӕдон комитеты сӕргълӕууӕг ӕмӕ сын ног ӕнтыстытӕ загъта сӕ равзӕрстгонд дӕсныйӕдты. Ам чидӕриддӕр къухдариуӕггӕнӕгӕй куыста, уыдонӕн уыди дӕлбар кусджытӕ. Иунӕг адӕймаг нырма хъуыддаг рӕстӕмбис никуы аскъуыддзаг кодта. Уыдонӕн дӕр зӕгъын зӕрдиаг бузныг, иуӕй-иутӕ нырма йӕ равзӕрдӕй абоны онг дӕр уым сӕ уды вӕрынц, фыдӕбон кӕнынц мӕ уыдонӕн ноджы уӕлдай бузныг. Махӕн нӕ хӕс афтӕ у, махӕн нӕ хӕс афтӕ у, ӕмӕ ирон адӕм ӕндӕр нацитӕй хъуамӕ хицӕн кӕной сӕйраг мотивацийӕ, не гъдауӕй, нӕ уӕздандзинадӕй. Ӕмӕ не гъдаумӕ нӕ уӕздандзинад нӕ фыдӕлтӕм цы уыдис, уый абон уым кӕдӕм хӕццӕ и, уӕд махӕн дӕр бар нӕй, цӕмӕй йӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ ма фӕхӕццӕ кӕнӕм. Драмон театры сценӕмӕ ма фӕхуыдтой спортсментӕ, уыдон ацӕугӕ азы систы алыгъуызон ерысты призертӕ. Лӕвӕрттӕ райстой культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, артисттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ уыдон нӕ вӕййы иунӕг бӕрӕгбонон мадзал дӕр. Грамотатӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон университеты студентты иу къорд сӕ хорз ахуыр ӕмӕ активон студентон царды тыххӕй. Плиты Вадим. Хорзӕхджын кӕныны церемони дарддӕр кодта концертон программӕ. Плиты Яна Кострауль, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны рауагъдонтӕй Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм мидхъуыддӕгты министрады хаххыл чи цӕуы, уыдонӕн райдыдтой бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Фӕлварӕнты размӕ уал абитуриенттӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц физикон цӕттӕдзинадӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Рауагъдонтӕм бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ сты сӕ тӕккӕ тӕмӕны. Уыдон нымӕцы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады хаххыл чи цӕуы, уыдонӕн дӕр. Ныридӕгӕн нормативтӕ радтой физикон цӕттӕдзинадӕй. Фӕлварӕн цыд республикон стадионы. Цӕмӕй ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕлварӕн рацӕуой, уый тыххӕй фӕсивӕды хъуыд цалдӕр хӕттыты ӕфсӕн рагъхъӕдыл сӕхи хӕрдмӕ сисын ӕмӕ 3 километры дӕрддзӕг банысангонд рӕстӕгмӕ алидзын. Марш! Абитуриенттӕ хъуамӕ равдисой хорз хатдзӕгтӕ, канд физикон цӕттӕдзинадӕй нӕ, фӕлӕ ма уырыссаг ӕвзаг зонынӕй, истори ӕмӕ ӕхсӕнад зонынадӕй дӕр. Уый фӕстӕ рабӕрӕг уыдзысты студентты нӕмттӕ. По результатам всех этих мероприятий 17 абитуриентов были допущены к конкурсному отбору. Конкурсный отбор, в свою очередь, включает в себя зачет по физической подготовленности, Экзамен по русскому языку, диктант письменный и устные экзамены по истории и обществознанию. Фӕлварӕнтӕ уагъд цӕуынц паддзахадон университеты бӕстыхайы, сӕ цӕст сӕм дарынц исӕн къамисы уӕнгтӕ, мидхъуыддӕгты санитарон хайады дохтыртӕ ӕмӕ абитуриентты ныййарджытӕ. Ацы аз Хуссар Ирыстонӕн рахицӕн ӕрцыд 10 бынаты. Из-за оптимизации штатной численности Министерства внутренних дел руководство МВД приняло решение в этом году сократить целевые места до 10 квот. Целевые места в этом году предоставлены нам в Нижегородской академии МВД России, Волгоградской академии МВД России и Орловском юридическом институте МВД России. Курсанттӕ уыдзысты паддзахадон ифтонгады дӕлбар, ахуыры фӕстӕ сӕ контракттӕм гӕсгӕ ӕрыздӕхдзысты фӕстӕмӕ ӕмӕ кусын райдайдзысты мидхъуыддӕгты органты. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы культурон объекттӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕг хӕслӕвӕрд радта ӕмбӕлон инстанцитӕн. Уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн хӕрзарӕзт ӕрцыд цалдӕр историон цыртдзӕвӕны. Абон та куыст цыд Цхинвалы районы мӕсыджы алфӕмблай сыгъдӕг кӕныныл. Уымӕй дарддӕр ма Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй мӕсыгмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндаг дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алёна. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы хъӕутӕй сӕ иуы цы историон-культурон объект ис, уый хӕрзарӕзтад кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдтой кусджытӕ. Ацы фидар йӕ рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд уӕлвонг бынаты ӕмӕ дзы куы ракӕсай, уӕд дзы ирдӕй зынынц Хуссар Ирыстоны аив бынӕттӕ. В рамках этого поручения Министерство культуры совместно с органами исполнительной власти вырабатывает комплекс мер. Каждый исполнительный орган исполнительной власти берет определенный объект и приводит его в надлежащее состояние. Это крепость, она относится к X-XIV векам. Это первый строительный период. В нижних частях крепости можно отследить вот эти большие камни. Они выделяются от остальной кладки. И потом более поздний период, это 17-18 века, продолжилось строительство этой церкви. Крепостная стена, она тоже имеется с юга. Это чисто дыууӕ-ӕртӕ мӕсгуытӕ. Ндӕр мӕ ндӕр еттӕсты. Дисты шыппор тигъон кӕсы хончафи, ма джи исахам мӕсыг кӕсы ӕртӕ тигъоди ма ниннӕ тавдис афтӕ мӕнӕ полусфера кӕй хонӕм, ахӕм дедырдыги, мӕнӕ усырдыги комырдӕм. Хайдар ахӕм бынат ис, мӕ алцыдӕр уым чи сорди, уыдон ком дӕр уыдтой. Экскурсовод Карсанты Гурам банысан кодта, Ирыстоны бирӕ фенддаг бынӕттӕ кӕй ис, уыдон нымӕцы ацы мӕсыг дӕр. Зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ цы туристтӕ ӕрцӕуы, уыдонӕн ацы аив бынат кӕй фенын кӕндзӕн. Уыдон сты ирон ирон мӕсгуытӕ, ирон фидӕрттӕ. Сӕ хуызмӕ дӕр сын куы бакӕсай, уӕддӕр сты комы цъассы, сӕмӕй быдырӕй чи сӕ тыхгӕнӕг, допустим, уыдон сӕмӕй коммӕ ма рбахизой. Ма мидӕмӕ кӕмттыл ма басӕуой. Хӕйты хӕвдыс ласы фидӕрттӕ. Нырӕм уже ныфсджынӕй дӕр кӕнджын адӕм, хӕйудмӕ зӕхх, ӕмӕ закъом ӕппӕлӕм. Махӕн ис хъӕзныг история, махӕн ис адӕм ӕмӕ туристтӕ сравдисӕм, ӕмӕ туристтӕн та зӕгъ уырыссагау «Добро пожаловать в Южную Осетию». Цӕмӕй ацы историон-культурон бынатмӕ туристтӕ ӕнӕзивӕгӕй цӕуой ӕмӕ сын проблемӕтӕ ма уа бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнынӕн, уый тыххӕй Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгад банысан кодта, фӕндаг ӕм кӕй сараздзысты. Нӕ къух ӕм не фтыди никуыд ацы фӕндагмӕ, уый тыххӕй мӕ хӕсты рӕстӕджытӕ уыдис. Мӕн ӕм никуыд не фтыдис ардӕм ӕрбацӕуын. Гыццыл йӕ фӕндӕгтӕ дӕр йӕхӕдӕг дӕр мӕгуыраг и, фӕлӕ нӕ бон цыдӕриддӕр уый техникӕйы фӕкӕсдзыстӕм, ма йӕ фӕндӕгтӕ дӕр бадзӕбӕх кӕндзыстӕм, цӕмӕй йӕм бавналӕнтӕ уа. Адӕм ӕм ссӕуой, техникӕ ӕм ссӕуа, йӕ алыварс ссыгъдӕг кӕнӕм, йӕ рджӕбӕхтӕ кӕнӕм. Ныридӕгӕн президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сыгъдӕггонд ӕрцыдысты цыппар культурон объекты алфӕмблатӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн. Оттаты Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Телеуынынадмӕ сигнал кӕцӕй цӕуы, уыцы ифтонгад арф кӕй ныццавта, уый фӕстиуӕгӕн басыгъд сӕрмагонд сигналдӕттӕн аппаратурӕ. Уымӕ гӕсгӕ каналтӕ кусынц къуыхцытимӕ, бирӕ районты та бынтондӕр не вдисынц. Проблемӕ аиуварс кӕныны фӕдыл паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосети цы куыст кӕны, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ныр дыккаг къуыри республикӕйы цӕрджытӕн фадат нӕй бынӕттон телеканал Ир ӕмӕ Цӕгат-Ирыстойнаг Осетия-Ирыстоны алӕвӕрдтӕм бакӕсынӕн. Присы бӕрзӕндыл телеуынынадмӕ сигнал кӕцӕй цӕуы, уыцы ифтонгад арф кӕй ныццавта, уый фӕстиуӕгӕн басыгъд сӕрмагонд сигналдӕттӕг аппаратурӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосетийӕн нӕ бантыст проблемӕ ӕнӕхъӕнӕй аиварс кӕнын. Хӕлд ифтонгад цалцӕг кӕнынмӕ ӕрвыст ӕрцыд горӕт Новосибирскмӕ, цы заводы йӕ сарӕзтой, уырдӕм. Время доставки до Новосибирска составляет 9-10 дней. Время ремонта мы не можем определить. Его надо оплатить. По примерным подсчетам, по сведениям, взятым с интернета, у нас где-то за 1,5 миллиона. Мы не знаем, как мы будем за это расплачиваться. Я надеюсь, что правительство поможет нам в этом вопросе. Телевишкӕ цӕуы лӕмӕгъ сигнал нормӕйӕ 5 хатты къаддӕр, дзурынц специалисттӕ. Раздӕр куыстой 500 ваттон сигналдӕттӕг ифтонггӕрзтӕ, ныр та сты 100 ваттон. Арвы цӕфӕй сыгъд сӕрмагонд телесигналдӕттӕг аппаратурӕ цалцӕджы рӕстӕджы уал рӕстӕгмӕ хъӕуы антеннӕтӕ сывӕрын, зӕгъынц телерадиосетийы кусджытӕ. Просим население, у кого есть возможность приобрести, стоит где-то в районе 500-600 рублей антенна наружнего, наружнее антенны, внутренние антенны не будут показывать. Потом, после этого подключения антенны, надо просто опять нажать на кнопку «Поиск каналов». Я надеюсь, что у всех будет показывать. Проблемӕ у республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕн дӕр. Зӕгъӕм, телевишкӕйӕ цы лӕмӕгъ сигнал цӕуы, уый нӕ исынц Ленингоры районы Цъинагары зылды хъӕутӕ дӕр. Та же самые проблемы сейчас наблюдаются в населенном пункте Авны, где тоже сигнал принимается с паука. То же самое наблюдается в Ортейл. Ну, по возможности мы сегодня тоже выезжаем, объекты направляем. Как-то мы стараемся все это устранить. Но в силу таких технических возможностей мы не можем все это устранить и гарантировать качественное изображение. Паддзахадон унитарон куыстуат Телерадиосетийы сӕйраг инженер Лохты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ ифтонгады арӕзтадыл бахъӕудзӕн дӕргъвӕтин рӕстӕг. Уымӕй дӕр куыстуатмӕ нӕй уыйас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕут 12 июны боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ. Знауыры районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 12. Дзауы районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 11. Ленингоры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.